Zeicahtiah Bawipa dawtnak, ṭhatnak a tepmi hna nih cun Bawipa thangṭhat hi zeitluk in dah a sunlawi i Bawipa thangṭhat hi zeitluk in dah a hlawk timi hi ho nan nunnak cio ah a tepmi nan si caah tuzing caan zongah hika biakinn thiang chung te ah inn ah rak um in online i pumh khawh a si ko bu ah hika hmun te nan rak ratmi cung zongah kan i lawm tuk i nan dihlak Bawipa nih in huppheng hna seh law damnak in pe hna seh, thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha kan van nolh ṭhan ka duh. Kan nih tuzing hi property caan hman si 20 hawi hna zong nih bantukin chairman co chairman savo nan ka pek ve caah kai lawm tuk timi te kha hmasa bik ah van chim ka duh. Kan pumh hruaitu dingah Bible ca ka van rel lai i thlacamtu kha rak chuak ko law Bible cathiang kan van relnak si lai. Salm 125. Bawipa ai bochanmi cu Zion tlang bantuk an si. Zion tlang hninh khawh zong a si lo i ṭhial khawh zong a si lomi bantuk an si. Tlang nih Jerusalem khua kha a kulh bangin Bawipa nih a mi cu a kulh hna. Atu thawk in zungzil tiang a kulh hna. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna sih. A luancia caan chungin Bawipa tuchun tuzing tiang zong Bawipa lam a kan hruaitu Bawipa ka Pathian nangmah na si caah na cung kan i lawm hringhran ko. Ka Pathian Bawipa tuchun caan ah hika biakinn thiang ah a rak i pummi vialte hna si hna seh, Bawipa online aa pummi vialte cungah Bawipa na Thiang Thlarau leng ding kan in sawm ṭhan. Bawipa kan pum hramthawk in a lai in a dong tiang nangmah sunparnak ca si ko seh. Bawipa kan rat lei hnakin kan kir lei ah a hlawk deuhmi Bawipa Thiang Thlarau lei ah a lung aa lawm kho deuhmi kan si khawhnak ah zong nang nih thlaw kan chuah ṭhan ko. Kan nunnak, kan i pumhnak, kan caan zeizong te hi nangmah sunparnak ca si ko seh. Khamhtu na Fapa Bawi Jesuh Khrih min thla ka cam Jehovah ka Pathian Bawipa. Amen. Atu cu keimah thawh hau ti loin thawngṭha chim dih tiang kha nanmah le nan caan cio ah rak chuak kho ding Bawi Khrih min in kan sawm hna. Hello, nan dam maw? Kan hnulei zarh kha sorry bak si. Live kan thlahmi a tlai deuh i ka chimmi cheu thum chungah cheukhat lawng kan rak thlah manh. E vanṭhat ah video record mi rak um i zanzan kan bu Facebook ah kha thar rak tar ṭhan i media le kan tlaihpiaktu Ku Sangpui cungah kaa lawm tuk timi kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh. E kan hnulei zarh ah ka chimmi cu civil tazacuainak le criminal tazacuainak an i dan ning dan, cun Chin phun thum an i dan ning dan le Indiana criminal tazacuainak i system umtuning kha a tawifiannak in ka rak chim. Ema ai ka rak chim lomi cu criminal sentencing timi dantatnak kong si. Zei bantuk case dah, zeitluk in dah dantat khawh si timi ka rak chim lo. Mah ruangah tuzarh cu criminal sentencing timi dantatnak kha a tawifiannak in ka rak chim lai. E kan hnulei zarh zong ka chim cang bantuk khan atu ka chim dingmi hi legal advice a si hrimhrim lo, theihtlei sawsawh caah ka chimmi si timi kha hramthok te vun chim ṭhan ta ka duh. E criminal tazacuai nak e case pawl he pathum in phunthum in ṭhen khawh si. Misdemeanor, felony le murder tiin. Misdemeanor cu a fawinak in cun case a hmemi an si. Felony cu case a nganmi, cun murder cu lainawn case a si. E case a hmemi misdemeanor he phunthum in an ṭhen chap. Class A misdemeanor, Class B misdemeanor le Class C misdemeanor tiin an ṭhen. E Class A misdemeanor he dantatnak a fak bik i Class C misdemeanor he dantatnak a nem bik. E Class C misdemeanor khi a tam bik ni 60 tiang thongthlak khawh si, tangka zong 500 tiang dantat khawh si. Tahchunhnak ah taklawng in lam ta hna vah khi na khi Class C misdemeanor cu si. E Class B misdemeanor cu a tam bik ah ni 100 le ni 80 tiang thongthlak khawh si. Tahchunhnak ah zurit buin lam ta hna vah khi Stop 11 le Madison hrawng nan hmuh tawnmi khi Mah pawl khi class B misdemeanor si phundang chim ahcun ni 100 le ni 80 tiang thongthlak khawh si timi kha. Cun class A misdemeanor cu a tam bik ah kum khat thongthlak khawh si. E tangka zong thong thum thong nga tiang dantat khawh si. Tahchunhnak ah DUI khi class A misdemeanor cu a si. Case nganmi felony pawl zong hi phunruk in an ṭhen ve. Level 1, 2, 3, 4, 5, 6 tiin. E, level 1 hi dantatnak a sang bik i level 6 hi dantatnak a niam bik. E, level 6 felony hi thlaruk a tlawm bik thlaruk in a tam bik kum hnih le cheu tiang thongthlak khawh si. Tahchunhnak ah motor fir khi level 6 felony cu si. Cun level 5 felony khi kum a tlawm bik kum khat in a tam bik kum ruk tiang thongthlak khawh si. Tahchunhnak ah damiah ṭaih khi level 5 felony cu si. Cun level 4 felony cu a tlawm bik kum hnih in a tam bik kum 12 tiang thongthlak khawh si. Tahchunhnak ah inn duah Mirang cun arson an timi khi mah khi level 4 felony cu si. E level 3 felony cu a tlawm bik kum thum in a tam bik kum 16 tiang thongthlak khawh si. Tahchunhnak ah tlaihhrem khi level 3 felony cu si. E level 2 felony cu a tlawm bik kum hra in a tam bik kum 30 tiang thongthlak khawh si. E tahchunhnak ah thinhun tuk lio ah mi thah te hna ke banabia na nupi kha pa dang han sual maka na hmuh na thinhun tuk e mah bun na thah hna mah te hna kha level 2 felony cu si. E level 1 felony cu a tlawm bik kum 20 in a tam bik kum 40 tiang thongthlak khawh si. Tahchunhnak ah hramhram in mi thah i timh khi mah khi level 1 felony cu si. I case vialte lakah a sang bik le cun dantatnak zong sang bikmi cu murder timi lainawn case si. A tlawm bik ah kum 45 in thih hlan lo tiang thongthlak khawh si. I a first bik, a hmasa bik DUI na mi ahcun class A misdemeanor in taza cuai khawh na si. I ka chim cang bantuk khan class A misdemeanor cu kum khat chung thongthlak khawh si. A ka hawipa DUI mi ko nain ya kum khat chung thong an thlak ṭung lo tiah biahalnak um men le. A ruang cu kan umnak Marion County he million pakhat leng kan um i misual zong an tam taktak. Mah ruangah a sual tak thonginn an i tlum lo. E thonginn i tlum lo ruangah a sual taktak mi cun community ah safety ca ṭih a nung lo deuh an timi kha cu an thlah ko hna. Thonginn a chiah loin khan home detention le probation timi tu an chiah hna. E home detention cu a fawinak cun inn a umter te kha hei le e anmah le an inn te khan thonginn ah si loin anmah le inn te khan umter ko hna sinain tein an ke ah GPS an khih tawn hna i an duhnak paoh an vak kho lo. Kal a herh taktaknak, rianṭuannak, cun sianginn hei ti biakinn le siizung te hna lawng kha mah khan an kalter hna. Mah i kalter lonak an kal sual bal ti ah khan cun tlaih khawh i thonginn khan thlak khawh an si. Mah kha DUI a vui hnihnak voi thumnak aa mihmi pawl khi home detention an chiah tawn hna. I probation hi hneksaknak ti si i thonginn le home detention ah chia loin an hlan bantuk te khan an vak kho ko. Sinain tein rian an fialmi tu hna um banabia kum khat chungah case dang na ngei la lo hei ti kum khat chung zu ni ding la lo te hna kha an fial hna. I zu an din le din lo cheknak ca khan seh tein pek tawn hna i an thiamter tawn hna. I an thiam i a positive zun ding ko ti si belte khan cun an tlaih hna i thong khan thlak khawh ṭhan si. I DUI first bik a voikhatnak aa mihmi tawn khi aa mihmi khi probation an chiah tawn hna. I mah ruangah na hawipa DUI first bik aa mihmi kha thongthlak loin khan kum khat chung thongthlak loin khan kum khat chung tu probation an chiahnak kha si. I a donghnak ah tuni kan cawnmi cu criminal sentencing timi dantatnak kha zei bantuk case si, zei bantuk zeitluk in dah dantat khawh si timi kha kan cawnmi si law a COVID ruangah kan schedule tlawmpal te a vun thleng deuh i hmaizarh tu khan a herh ning kan rak peh ṭhan te la tampi ka lawm. Thangṭhatnak la sa ding dir khomi in rak dir hna la. Bawipa thangṭhat tuah u, a ngan bik Pathian kan i khamnak caah lam ṭha kha a hun khamnak a ṭha bik kha a kan pek caah mei-alh le minmei in a kan kalpi lai. Nan aw ngei vialte in Bawipa thangṭhat u. Mi lungchung muihnak kha a run ceuter lai. Amah pen dinnak kha a kau chinchin lai. A sermi vialte nih a sermi vialte nih Bawipa an hlor maw ka thlarau thangṭhat tuah. Thlarau tlaumi sinah tlanhnak kha a pek a sualmi ca sual a tiva a luanter a khamh ciami vialte kha a kan dawt i kan thlacam a ngei ca Bawipa thangṭhat u. Nan aw ngei vialte in Bawipa thangṭhat u. Mi lungchung muihnak kha a run ceuter lai. Amah pen dinnak kha a kau chinchin lai. A sermi vialte nih a sermi vialte nih Bawipa an hlor maw ka thlarau thangṭhat tuah. Bawipa thangṭhat tuah u, kan vansang lio ah a zaangfahnak hri nih khan a kan tlaih cang. Zum le ruahchan in a teimi vialte he dawtnak ram ah tling tein kan i tong lai. Nan aw ngei vialte in Bawipa thangṭhat u. Mi lungchung muihnak kha a run ceuter lai. Amah pen dinnak kha a kau chinchin lai. A sermi vialte nih a sermi vialte nih Bawipa an hlor maw ka thlarau thangṭhat tuah. Sile tuchun i cathiang kan rel dingmi cu Luka ngan pahra a hme 33 in 20 tiang si lai. Kan rak rel dih in Bawipa thlacamnak in kan rak peh ve te hna lai. Kan hmuh cun kan zapi kan rel hna lai. Maw Khorazin khua, na caah zeitluk ṭihnung dah a si! Bethsaida zong na caah zeitluk ṭihnung dah a si ve! Na chung i ka tuahmi khuaruahharnak hna hi Tair le Sidon khua ah khan rak tuah hna ning law, Khika i a ummi minung hna cu an nunning an i thlen langhternak caah puanchia aih in le vutcam i phulh in an ṭhu diam cang hnga. Biaceih ni ah cun nangmah nakin Tair le Sidon kha Pathian nih a zaangfah deuh te hna lai. Cun maw Kapernaum an cung i kun i lorh khi na duh mu? Hell chungah khin vun i hlonh na si lai, a ti. A zultu hna a thawh hna i, Nan bia a ngaimi paoh nih ka bia an ngaih a si. An hlawmi hna paoh nih keimah an ka hlawt a si. Keimah a ka hlawmi paoh nih a ka thlahtu an hlawt a si, tiah a ti. 72 kha thanuam ngaiin an ra kir i, Bawipa, nangmah min in kan ṭhawl hna tikah khuachia hmanh nih kan nawl an ngaih, an ti. Jesuh nih a leh hna i, Satan kha van in nimtlau bantukin a lak kha ka hmuh. Ngai hmanh u, rul le ngaikuang hmanh hlamh khawhnak ṭhawnnak le nan ral ṭhawnnak tei khawhnak kan pek hna caah zeihmanh nih an ti kho hna lai lo. Sihmanhsehlaw thlarau ṭhalo nih nan nawl an in ngaih hna caah i lawm ko hna u. Vancung i nan min ṭial a si ca tu ah khan i lawm tuah u, a ti hna. Thla kan rak cam hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tlung cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Thawngthanhnak kan rak peh lai i hmasabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Rak a pum khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Online in rak a pum khomi nan dihlak cung zong kan i lawm ti kha hmasa bik ah van chim kan duh i pakhatnak ah tuchun kan sinah a rak pum khomi hmun tangka dang nan um si cun zaangfahnak tein nan ṭhutnak hmun in rak kan dirpiak ding in Bawi Khrih min in van sawm ta hna. Si kan um rua lo. Thawngthanhnak hlan ah pakhat te nawl kan duhmi hna cu kan ṭhutdan hi zan hi 50 300 hrawng kan chiah te kan ruah i kan ṭhutnak a lawng ngaingai. Kan dam lo ahcun i pum lo ding ti kha kan i fialmi cu si. Sinain Khrihfabu thongthum kan um i a dammi cu kan i pum ding si tiah ka ruat. Kan pum ning hi kan tlawm ngai tikah kan i ralrin cu a ṭha asinain a dam komi aa pum lomi nan tam ngai tikah ka siarem lo ngai. Keimah hmanh tu hi zarh thum kaa pum lo biakinn ka ngai ngai ngai. Biakinn pum lo i hi vialte minung nan um khawhmi hi zarh thum kaa pum lo tikah vaya ka sian nan herh ngai ti kha van chim ka duh i a si khawh chung in biakinn phan hna usih. Kan dam lo tu cun phundang hika kan phak tikah hmaihu te hi ra usih. Kan pum ah hika hmun theng theng biakinn hi zawtnak a si lo, i chonnak theng lawng si lo, kan kalnak kip tu kha i chon khawh si ko. Ralrin bu tein biakinn kan phak ah cun ṭihnung a si hrimhrim lo. Biakinn ah cun kan zawtnak tu kha Pathian sinah ralrinnak ding kan chiah ding si ti kha ka hmun ah hmasa bik ah kan sawm hna ka duhmi si. Thil dang hlan ah kai hin tunai te khan thawng ngaihchiatnak thawng kan theih i kan chungtel a simi Pi Ngun Ṭha Hnem Cinzah a chuahpi a nau ka hin vancung nawl kum 20 le kum li te nih Kalaymyo ah mual a kan liam tak ti kan theih i ka hin tantakmi chungkhar hna nan ngaihchiatnak Khrihfabu nih kan hrawmpi hna ti kha a hmasa bik ah kan langhter kan duh. Kan theih bantukin tulio zawtnak ruangah topinak kha biakinn le neih khawh si lai lo caah kan pastor te le kan pa le deacon hna nih CRM caan ningin inn lei tu ah thlacamnak te kha neihpi si te lai ti kha van thanh kan duhmi si. Atu lio zawtnak ruangah thil tampi kan hnulei zarh zongah EC rianrang in emergency meeting neih si i tu hi kan Khrihfabu chungah mino siseh a dangdang zong zawtnak tete a zawmi kan tam caah cawlcanghnak dang vialte kha let dih si i khakha tu zong kha October ni hra tiang kha cu cawlcanghnak vialte kha ai let rih ko lai ti kha van thanchap kan duh i sinain Sunday school kan fale belte kha cu atu a pum rih ko i pum si ko nain a dangdang cawlcanghnak vialte thlacawn ti tiang vialte zong kha let rih si ko lai ti kha van chim kan duh. Cu he pehtlai in CE camp fall break chungah ngeih ding tiah timhlammi kha atu lio zawtnak ruangah CE camp kha neih a si ṭhan lai lo ti kha van than kan duh i nu le pa nih fale zong nih fee kha caah a tho cangmi zong nan um. Sinain kha zong kha si hika hin CE lei nih herh ning in khirh ṭhan zong um te lai, anmah nih pumpak in an rak i pehtlaih te hna lai ti kha van chim kan duh. Kha zaka tu ah khan October ni 12 in ni 17 tiang khikhi fall break a zarh hnihnak khar ding kha si lai. Khi chung tu khi zan ah zan chiar te cawnpiaknak phun tu Zoom in neih si lai. Minung 500 hrawng tiang hmunkhat pi ah pumh khawhnak kan fale ve khawhnak kha tuah si lai. Ka khan kan Sailo Thang le Van Lian Ceu cawnpiaktu an si te lai. Kha tik tu ah Zoom in a luhnak ding kan fale an tel khawhnak ding kha CE lei nih nu le pa sinah thawng na than te hna lai i cu tik tu ah khar chung kan fale tu cawnpiaknak khan tel khawh ter dih zuam te hna usih ti kha van in thanh kan duhmi hna si. EC meeting kha zarkhatnak kan nei tawn sinain zarhhnihnak tu ah thawn si i thla ni hra ah kan ngei te lai ti kha van than kan duh. Cun kan punghram kan phungṭeng kan Khrihfabu structure bia tampi thlen a herhmi le zoh herhmi um caah kha zohṭinak kha phunghram phungṭem pawl kan pale he le EC upa dihlak thla ni li ah neih ṭi si lai caah kha khan EC vialte tuchun ah pum lomi zong thla ni li siseh thla ni hra pel lo te meeting kai khawh dih i zuam cio hna usih ti kha van in chap than hna kan duhmi si. Covid zawtnak kong tlawmpal te keimah keimah zong kha thla ni kua in ka dam lo i Denver ah tlawng ding ka si. I ka dam lo tikah kai test i positive na sen ka ti. Zingtin pa nih zu a ding lomi nih cawnpiak cu vai ah zum um tuk lo. Zu a ding bak mi nih khan zu dinnak kong a ṭhat lonak ka chim hna a ṭha lai ka ti. Tuzing hi keimah hi Covid a zaw bak mi ka si caah keimah nih than kan duh hna. I atu zawtnak hi kan theih bantukin a zaw cangmi cu theih zong an thei lai nau nan a zawmi nih kan theihmi te kha tlawmpal share kan duhmi hna cu hi zawtnak hi mah le ton ning cio kha a dang kho men i positive na si si ahcun hikan CDC le Maryland County Health Department guideline an tuahmi cu ni hra chung kha inn ah na er lai ti si. Zeicahtiah cun na neih na neih hlan ni thum hrawng kha na taksa ah virus um kho cang ti si. Kha khan an rel i ni hra tiang kha mah khi ni 14 tin i ni hra chung kha inn ah na er lai ti si. Ni hra hnu ah symptom na neih ti lo, taklin khuh a dang na neih lo cun chuah khawh cang. Mah kha ni hra tiang ti si mu, ni 14 si theng lo mah kha. Sinain symptom taklin te pawl, khuh te pawl na nei cun kha chuah rih lo ding ṭhiamṭhiam si. I nan dam ko ahcun vaya positive na si ko zongah ni 20 le ni li chung Tylenol ti bantuk din hau lo na dam ko ahcun khakha nan dam ko tinak kha si. I atu lio an zawtnak a tlangpi hi kan zawt ning zei a si ti cun taklin le khuasih kha zakhat ah zakhat an nei. A van chia deuhmi hi an khuh, a chia chinchin mi kha an thawpit deuh. Le a tampi mino deuh cu an taklin le tlawmpal te lawng kha an theih. Kum upa deuh kanmah pawl nih khan taklin le khuasik kha kan van theih le kan taksa thahri fa kha tlawmpal te tel. Nan kei ka van ṭha i khuh ti bantuk thawchuah harnak ka nei lo. Ṭai le nawl ka hei din ka hei sawk ko ka hei hngah ve si. Sinain kum upa ca deuh ah ṭihnung ngaimi cu rawl nan duh lai lo, nan ei kho lai lo, nan taksa fak lai, nan thawchuah a dih sual si cun khakha rianrang in sung ah kal u ti kha si. Hi zawtnak ah hin ṭih ding cu a si ruam lo, nain ralrin ca hau bak. Nan zawt sual cu ni sarih ni riat hi nan zaw bak lai ti si. An ka chim ding tein ka hngah le ni riat bak bak ka dam. Ka taklin zong zeitluk si ka din zong a tlau kho lo. Le nan zawt sual ve si ahcun Reverend Cuai Sang nih Bawi Cung nu nan ngai maw ti phun in nan zawt ve sual si keimah zawt bantukin nan taklin khan i kua cu sarih hrawng cu i zoom ko nan taklin lai nan khua sik lai ti ding si lem lo nan thawchuah a har tu cu sung ka lo ti si zeihmanh tlopnak pek um lo na thawchuah a har lawng ah sung ka lo ti kha si ko le test nak hi Meren County Health Department ah test khawh si alak ka te si motor nan tlar lai nan hnar nan sawh hna lai ma ka si ko i test kha a herh ve nak pakhat cu riantuan mi nan si si ahcun cozah nih December thla tiang bawmhnak kha pek si kha kha nan si cun riantuannak ah tha tein full kha ngah dih si caah kha bantuk nan duh si cun vai test ko u sinain nan test tikah positive nan si zong zeihmanh kha anmah lei nih peknak le sidamnak vei kha um hlei lo nan serious taktak lawng ah emergency kal ti kha si le kha bantuk mah le test test lo ding kong ah khan nanmah tein va si khawh ding po kha tuah khawh si a herh tuk zong si lo a herh lo tuk zong si lo ti kha chim ka duhmi a biapi te tu zan ah chim ka duhmi cu hi zawtnak hi keimah zong khuazei in dah ka chon hnga ti ka thei kho lo rawl keinak restaurant zong si kho men a biapi mi cu droplet kan timi kan holhnak in a zuangmi kha si ko mah ruang peruk dan kan ti nan hmai hu timi kha si na kut i ṭawl peng na hmai hu peng peruk dan an um cu ahcun na van chiat tuk lo cun na zaw theng lai lo ti kha si ko le a biapi cemmi cu nu le va si lo mi cu mi dang he cun peruk dan um si kan hmai hu peng usih kan khu tikah bikin kan kut ṭawl lengmang usih kut ṭawl tikah kan hma kan tong kan ka kan tong tik kha zawtnak a luhnak kha si kha kha pathum te kha zawtnak a chonnak lam si ko caah ralring tein zulh khawh zuam hna usih law ka kan chuah lik cio siseh ralrin tu zuam ko hna usih ti kha van thanh kan duhmi hna si tampi ka lawm a dang ah a herhmi tem si ahcun kan pa le nan van thanh chap te lai. Cathiang pakhat ten kan van rel ta lai. Rungrul le cirik nih an ei khawh i mifir nih an baoh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw va khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir nih an baoh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw va khong u. Zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong a um ve lai. Thla kan cam hna lai. Hallelujah dawtnak le zaangfahnak na khatmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Na fale hna hi na dawtnak in lam na kan hruai i na thiang thlarau in na kan umpi. Nizan muihnak chungin nihin ni ceu dawh hna lunglawm thanuam ti le dam tein na kan phanhter tikah Bawipa kan Pathian na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Bawipa na mi na fa hna nih tuzing nangmah thangṭhatnak hmun ah na biakinn thiang chung kan rat tikah hin nangmah nih taksa ngandamnak na kan pek i ṭuan kawl khawhnak na kan pek i cu chungin kan hmuhmi chaw le va hna cu atu caan ah na hmaika ah kan rak put ṭhan. Bawipa kan Pathian cheuhra cheukhat in si hna seh, thawhlawm in si hna seh, a dangdang in nangmah ram caah nangmah ram a kauh khawhnak ding caah tiah na mi na fa hna nih na sinah an rak putmi chaw le va hna hi a thiangmi raithawinak bantukin rak kan cohlang hram ko ti na sinah thla kan cam. Kan Pathian Bawipa, tuzing ah nangmah sinah peknak a thei rih lomi hna zong nih hmailei ah nangmah thawngin dammi kan si, nangmah thawngin a ṭuan kawl khomi kan si tinak thinlung thei tein nangmah sinah pek duhnak zong an nei i pek zong an pek khawh nakhnga nangmah in nunnak zong a lamhruai ṭhan rih ko ti an ca thla kan cam. Kan Pathian Bawipa, nihin ah na sinah chaw a rak pumi vialte hna nunnak zong ah hin nangmah nih na thluachuahnak pe rih hna law, na thluachuahnak hrawm rih hna law, hmailei an ṭuan kawlnak zong ah hin hngak tam deuh in a hmumi le a ṭuan kawl khomi an si i a pe khomi an si khawh nakhnga nangmah nih thlua chuah hram ko hna tiah an ca hrang thla kan cam ṭhan. Tuzing ah hi bantukin na sinah chaw le va kan rak putmi vialte a thiang bik in rak kan cohlang hram ko tiah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih nan min thla kan cam kan Pathian. Amen. zungzal lawmhnak petu Jesuh lawng a si. Cu hnangamnak Bawi cu vawlei in vancung tiang hnangamnak le lawmhnak tling cu a si. Hnangam le lawmh duh ah vawlei pumpi kan sul siseh kan mitthli luannak tu an cang tawn. Duhtlin lonak ram ah hnangamnak ngei ding in Bawi Jesuh nih ka sin ra kan ti. Minung nih kan herhmi hnangamnak le lawmhnak zungzal lawmhnak petu Jesuh lawng a si. Cu hnangamnak Bawi cu vawlei in vancung tiang hnangamnak le lawmhnak ding cu a si. Hnangam le lunglawm in nun a duhmi vialte kan Pathian dawtnak le ṭhatnak kha ruat ti. Amah chungah kan pum kan thlarau chan si. Vawlei teitu nun cu kan co ve lai. Minung nih kan herhmi hnangamnak le lawmhnak zungzal lawmhnak petu Jesuh lawng a si. Cu hnangamnak Bawi cu vawlei in vancung tiang hnangamnak le lawmhnak ding cu a si. Minung nih kan herhmi hnangamnak le lawmhnak zungzal lawmhnak petu Jesuh lawng a si. Cu hnangamnak Bawi cu vawlei in vancung tiang hnangamnak le lawmhnak ding cu a si. Hnangamnak le lawmhnak ding cu a si. Bawipa nih sualnak an pek ko seh. Hallelujah. Bawipa ṭha min thangṭhat in um ko seh. Kan ram, kan miphun, kan khuacaan, kan boruak zoh tikah kan dihlak te thlacam hi a ṭha ve ko tiah kan ruat ngai. Cucaah cun kan zapi tein kan umnak kan dir lai i tutan cu thla kan cam lai. Kan ram caah thla kan cam lai. American ram zong thlacam piak bak kan hau. Kan ram a si ve cang. Tukum hi thim kum a si. Cun cun Supreme Court ah atu hi a thar in biaceih bawi tuah ding zong a si. Hi vialte zong hi Pathian duhning a si nakhnga thla kan cam hrimhrim a hau. Kan Kawlram zongah thim kum a si. Kan ram le kan miphun caah ai tlakmi Pathian nih a kan thlahpiak nakhnga thla kan cam a hau. Kan Khrihfabu zong thim kum a si. He kan Khrihfabu zong ai tlakmi te Pathian nih a kan thlahpiak nak hna hnga thla kan cam lai. Kan lakah tlangrai in a zawmi tampi an um rih. Atu ah kan secretary zong caan zeimawzat a zaw i atu dam tein a ra i cung zongah kan i lawm. Hi bantuk tein an dam ṭhan khawh cio nakhnga atu i zawtnak nih a phanhmi hna vialte ca zongah thla kan cam lai. Kan dihlak kan sarem ningin thla kan cam lai i a chawtu cu chok duh hlah u law ti zei si zong le kanmah le kan dirhmun cio in thla kan cam lai i donghnak keimah nih ka tuah lai. Kan thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, Hallelujah, kan Pathian a kan dawtu na min thangṭhat in um ko seh. Na dawtnak le na velngeihnak a lianngan ca hin kan i lawm. Zei bantuk thil kan ton zongah hin nangmah lawnglawng hi kan teinak na si. Nangmah lawnglawng hi kan himnak na si. Nangmah lawnglawng hi kan zeizong na si caah na min cu thangṭhat in um ko seh. Velngeitu kan Pathian na hmaika i kan kun tikah hin kan tlamtlin lonak, kan sualnak, kan palhnak vialte kan ngaithiam ko tiah zaangfah kan in nawl. Kei na salpa ka sualnak zong ka ngaithiam law, na hmaika i a kunmi na fanu na fapa hna dihlak kan sualnak zong kan ngaithiam ko tiah zaangfah kan in nawl ko. A Pathian na bia bantukin na kan ngaihthiam ti zong ka zumh caah kai lawm na min cu thangṭhat in um ko seh. Hallelujah kan Pathian zeitindah thla kan cam lai ti kan hngalh lo lio ah thla kan cam bawm zungzaltu Thiang Thlarau atu zong ah hin kan sawm ṭhan rih. Thiang Thlarau nangmah nih thla kan campi law Pa lungthin a kan hngalhpiaktu Thiang Thlarau nangmah nih thla kan campi law kan herhmi vialte a hngaltu Thiang Thlarau nangmah nih thla kan campi law Pa sin a phanmi thlacamnak a si nakhnga Pa sinah chimmi bia maw ka Pa Pa sinah a phanmi kan herh kan baunak ah siseh nangmah in a kan duhpiaknak siseh kan hngalh khawhnak caan ah nangmah nih Thiang Thlarau kan hmanpiak ko tiah thla kan cam. Hallelujah kan Pathian kan Khrihfabu kan zoh tikah ka Pa nangmah kut ah kan ap i nangmah nih ka Pa tu damlonak vialte a neimi hna tlangrai in siseh a dangdang damlonak in siseh kan Pathian ka Pa nangmah kut thiang ah kan ap i hi damlonak in hin a rauh hlan ah damnak kan hmuh nakhnga taksa hrimhrim in damnak kan hmuh nakhnga na kut thiang ah kan ap ṭhan a si. Maw kan Pathian a hleice in Pastor John Za Thleng le an chungkhar zong atu hi ka pa an nu siseh thongthong siseh an dam lo i sizung ah an um lio si. Emergency an um lio a si. Nangmah nih umpi hna, nangmah nih dirkamh hna law zaangfah rih ko hna tiah thla kan cam. Kan Pathian ka Pa cu lawng si rih lo, kan u kan nau hna tampi tu tlangrai zawtnak in an zaw i kan Pathian ka Pa tu ah hin sizung zong ah siseh inn zong ah siseh an i erh lio a si. Kan Pathian nangmah lila damtertu na sinak, sibawi ngan bik na sinak kha van i langh ṭhan ko tiah thla kan cam i Jesuh min hrimhrim in thluachuah kan pek hna. Hi tlangrai zong hi Jesuh min in kan phih i maw kan Pathian teitu Bawipa na sinak kha hi tlangrai cung zong ah hin lang, rak langhter rih ko tiah thla kan cam. Hallelujah kan Pathian ka Pa Khrihfabu kan chungkhar lakin Lailei a thimi an u nan nau hna ngaihchiatnak tongmi hna zong tampi an um. Nihin zong ah kan tong cuahmah. Nangmah nih ka pa hnem hna law an mitthli nangmah nih aw ka pa hnawt piak rih hna law hnemhnak nganpi he Thiang Thlarau leng rih ko hna tiah thla kan cam piak hna. Hallelujah kan Pathian ka pa cu lawng si rih lo. Kan Khrihfabu kan nunnak kan cawlcanghnak vialte kan program vialte ngakchia bik in upa bik tiang aw ministry kip le committee kip le kan Pathian a bupi cawlcanghnak vialte zong kan Pathian a cheu tampi cu ka pa tu kan i dinh lio a si. Hi thil hna zong hi ka pa thlarau lei kan dernak ah si loin thlarau lei kan ṭhawnnak le thazaang thar kan lak ṭhannak tu ah cang hram ko seh tiah thla kan cam. Hallelujah kan Pathian na dawtnak le na velngeihnak a len ngan caah hi nihin i kan tonmi thil nih hin nangmah lei in maw ka pa kan zaam i hnulei ah kan pil si loin hmailei ah kan karh chinnak le hmailei ah kan ṭhawn chinnak le hmailei ah kar kan hlan chinnak a kan bawmtu ah cang hram ko seh tiah thla kan cam. Kan Pathian COVID-19 nih hin ka pa nangmah he kan i pehtlaihnak a fehternak hnga zong thluachuahnak tu kan pek piak ko tiah thla kan cam. Kan Pathian ka pa cu lawng si rih lo. Nihin American ram ca zong ah thla kan cam. Hi ram hi ka pa nih hin tukum hi thim kum a si. Nangmah nih ka pa kum li voi khat in na thimtermi hna, nangmah duhmi president zong kan hmuhnak hnga na kut tiang kan ap ṭhan i citizen a simi paohpaoh nih ṭuanvo kan naih zia zong kha nangmah lila nih kan langhter law kan hngalhter law kan Pathian ka Pa nangmah duhmi te kan thim khawhnak hna hnga na kut thiang kan ap ṭhan. Biaceihnak bawi zung zongah maw ka Pa atu hi pakhat thim ding a um rih. Hi zong hi nangmah duhning tein an thim khawhnak hnga an ca thla kan campiak hna. Hi ram cu ka Pa nangmah nih na pekmi ram a si. Vawleicung miphun vialte a kan khawmsuahtu le a kan zohkhenhtu le an theipar kan tehnak hmunhma a si ve caah an thluachuah an kan hrawmnak hmunhma a si ve caah hi ram i maw ka Pa thil a cangmi hi nangmah duhning in a can ve nak hnga le vawleicung miphun zong nih ka Pa an par kan tlanh khawhnak ah nangmah lila nih ka Pa kan sersiam piak rih law thluachuah pe rih ko hna ti zongah thla kan cam piak hna. Kan Kawlram ca zongah thla kan cam. Kan Kawlram ah thim kum a si. Thim kum ah maw kan Pathian thil tampi a cang kho. Sihmanhsehlaw na bia nih a timi cu vawleicung uktu siangpahrang vialte zong hi keimah nih ka ṭhumh hna i ka kaiter hna tiah na ti. Nangmah kut tangin a luatmi pakhat hmanh kan um lo. Nangmah kan in zumh le zumh lo ah khan si lo. Nangmah hi zeizong te a uktu, teitu, theitu na si caah kan Kawlram thimnak zong ah hin van i phuang ṭhan, van i langh ṭhan law kan ram nih a herhmi maw ka Pa, a herhmi hruaitu kan thim khawhnak hna hnga na kut thiang kan ap ṭhan hna a si. Kan Khrihfabu zong tukum thim kum a si kum hnih ca zaanghlei kan cawitu ding kan nu kan pa hna thim kum a si. Nangmah nih a ṭha bikmi na theih caah nangmah lila van i phuang ṭhan law nangmah duhning tein kan hruai rih ko tiah thla kan cam. Nihin ah kan Khrihfabu siseh, vawleicung pumpi nih kan herhmi hi kan chim cawk lai lo. Sihmanhsehlaw nangmah nih na hngalh dih caah nangmah kut thiang tu ah kan ap i nangmah hmaika kan kun i nangmah duhning tein kan Khrihfabu zong kan hruai rih law maw kan Pathian kan ram zong kan hruai rih law kan miphun zong kan hruai rih ko tiah thla kan cam. Nihin ah kan lakah challenge a kan tuah ngaimi thil pakhat cu nu le va i ṭhennak hna hi a rak si. Nihin ah na salpa nih cu tlangtar in a chim tikah hin nangmah nih na timhpimi Thiang Thlarau in bia na chim ṭhan nakhnga kan nawl i na salpa zong van thuam ṭhan law nihin ah kan theih lai dingmi na bia hna hi pakhat cio kan nunnak ah a tlang thiang ah chuakmi hna lawng si loin online ah kan pumhpi ni hna vialte kan nunnak ah khuaruahhar in rian a ṭuannak hnga zong na kut thiang ah kan ap ṭhan a si. Sunpar le ngannak vialte nangmah nih co ṭhan ko tiin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Siseh kei ka nun ah hlawhtlinnak a leng ve lo. Ka ruahchannak a dong tiang rawnak tong hmanh ning ka thazaang nih a celh lo tiang tuar hmanh ning ka ca zumtlak bawi na sinak a thlen lo ka ca hawi ṭha bik na sinak a zor hlei lo na. biakam bang ka pawngah zungzal na um caah. A caan ah harnak ruah sur lai, a caan ah lawmhnak nih a tlang lai. Kei bal hawi bang hawi ṭha cu zeihmanh an um lai lo. Hawi dang zong rawhnak an phan i lei harnak an luat ve hlei lo. Kan khualtlawnnak vawlei cu duhtlin lonak a si caah. Ka ruahchannak a dong tiang rawhnak tong hmanh nih ka thazaang nih a celh lo tiang tuar hmanh nih ka ca zumtlak bawi na sinak aa thleng lo. Ka ca hawi ṭha bik na sinak a zor hlei lo. Na biakam bang ka pawngah zungzal na um caah. Ka ruahchannak a dong tiang rawhnak tong hmanh ning ka thazaang nih a celh lo tiang phan hmanh ning ka ca zumtlak bawi na sinak aa thleng lo. Ka ca hawi ṭha bik na sinak a zor hlei lo. Na biakam bang ka pawngah zungzal na um caah zei thil paoh thil seh ka chim lai. Amen. Zei thil paoh tlung seh ka chim lai. Amen. Bawipa na sunparnak co ko seh. Sile hmasabik ah caan ṭha caan duhnung a kan petu kan biak Pathian min thangṭhat si ko seh. Nai hrawng kan thawngpang thanhmi ten hon rel pah lai i kan Khrihfabu ah case a hon karh ngai ti kha kan chim tikah tuni hna hi cu nan ra ngam te hnga maw ti ka ruat na tin mah vialte nan chuah khawhmi hi kai lawm ngaingai. Pathian cung zong kai lawm i a rami nan zapi cung zong kai lawm tuk ti kha man chim ta ka duhmi si. Kan senior pastor nih ka chim dingmi caah thla cam cang caah thla ka cam ti lai lo e. Kan zapi tein kan ṭhut zong soh caah van dir ta hna usih law Mark thawngṭha pahra ka van kau usih law keimah lawng nih ka rel ko lai i Mark thawngṭha ngan pahra hme pakhat in 12 tiang kha ka hon rel lai ma cu tuni kan i hrawm ṭi dingmi si ti lai. Mark thawngṭha a ngan pahra hme pakhat nang ka hon rel lai. Jesuh cu cuka hmun cun a chuak i Judea ram ah khan a kal i Jordan tiva kha a tan. Cun mi tampi nih khan a zual in an zual hoi i a cawnpiak tawn zungzal hna bang khan a cawnpiak hna. Farasi mi kha an ra i foih an ra timh. Kan phung nih nupi mak hi a kan onh maw onh lo kan chim tuah tiah an ti. Jesuh nih biahalnak in a leh hna i, Moses nih zei phung dah an pek hna tiah a ti. Annih nih Moses nih a kan pekmi ahcun mipa nih a nupi kha maknak ca a pek ahcun a mak khawh ko ti a si tiah an leh. Jesuh nih cun a thawh hna i, Moses nih hi nawlbia an ṭialpiak hna cu nannih kha cawnpiak nan har tuk hringhran caah a si. Sihmanhsehlaw a hramthawk ah thil ser lio caan ah khan cun Cathiang nih Pathian nih nu le pa in a ser hna i cu ruangah cun pa nih a nupi le a nu le a pa kha a kaltak hna lai i a nupi he an i komh lai i an pahnih cun pakhat ah an cang lai a ti bang khan a si. Cucaah pahnih an si ti lo, pakhat lawng an si cang. Pathian nih a fonhmi hna cu minung nih ṭhen awk a si lo tiah a ti. Inn chung i an luh ṭhan tikah khan Jesuh cu a zultu hna nih hi kong cu an hal. Annih cu a nupi kha ama i nudang a ṭhimi cu a nupi cungin nudang duh sualnak a tuah a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a va kha a kirtak i midang a vami cu va cungin pa aa duhmi a si ve tiah a ti. Kan zapi tein kan ṭhu hna lai. Hi thawngṭha bia chim dingmi hi October thla hi kei chim caan kan nei lo i nan tu hi program dang te kan van zuh pah caah hin caan zong tam ngai ka nei i i ready ko u sau nawn tein ka chim rih ko lai. Minung si lei kong ah minung kan pum chung hi anatomy kan pum chung i kan cuap kan kal kan thahri umtu dan pawl hi cu hlan ahcun sibawi si sertu nih hin minung chung lei hin hmuh khawh lo caah hin zei set hi dah a rawk zei set hi dah thlop awk a si ti an rak hngal tuk lo. A ruang um. Pakhatnak ah minung ruangpi simi van khuai a chung van zoh ding kha hohmanh an rak ngamh cio lo. Pahnihnak ah biaknak an biaknak an zumh ning nih minung cu a sunloih tuk caah minung a si ko mi thimi a lu te hna van khuai thluak um tu ning van zoh kha hohmanh an ngamh lo. Sinabalte kum zabu 17 hrawng hrang hnulei cun khakha a si kho ti lo tiah an ti. Minung pakhat nih minung sual tuah ruangah thah a simi pa kha a ruak a lak i a ruak cu a khuai dih cikcek i a chung i ummi vialte kha ṭha tein record a tuah i cu hnu lawngah cun minung i kan chung ummi kan ruh kan tit le kan zeizong vialte ai pehtlaih ning kha fiang tein hngalh khawh a si. Kha pa nih khan rak ngamh hna seh law nihin tiang hi minung kan chunglei sining hi fiang tein hngal kho hnga lo. Ka chim duhmi cu a si ti ahcun nu le va kong i ṭhennak kong hi chim lo i kan um peng ahcun ai chim ai chim thai ding kha si lo. Le kan phung le kan lam, kanmah le kan ruahnak, kan sining le kan dirhmun hoih in kan kal peng sual lai ti ka phan caah hin tutan ah mah hi topic hi kai thimnak a si. Cucun a cheu kan nu le va ca lawng pei ma si ko cu tiah kan ti men si lo. Bible ca um ahcun kan zapi ca si tinak si. Nu le va cheukhat kum 50 um cangmi zong kha nan fale kong ah nan fale an buai tikah ai ceih dingmi nan si. Cucun nungak tlangval zong kha midang nan hawi le nan kom nih ṭhen an i timh tikah ruahnak nan hal ding hna nan si. Fale zong nu le pa nan sik tikah ai ceih dingmi nan si. Le phundang in chim ahcun hi kong hi kan zapi tein kan zapi he pehtlaimi si. Pastor te he zong ai pehtlai i single pawl he zong ai pehtlai i fale he zong ai pehtlai i kum 50 le um cang i kan i ṭhen ti lo timi pawl he zong ai pehtlaimi si. Cucun tuni ah mah hi i ṭhennak kong ka chim tikah hin ahohmanh pumpak in i ti hramnak um lo i ti hramnak lungput he kai timhmi zong si lo. Thawngṭha chim kan i timh tikah mi pakhat ti hramnak he kan timh ahcun a ngaih nuam ti lo. Kan i timh lio tin amah khi ka tongh bak lai tiah kan i timh ahcun a ngaitu caah a har tuk. Timh ding si lo. Pathian bia tu kan chim lai i cu kan chim cu dawtnak he kan chim peng lai. Mah cu kai tinhmi si. Aho kha kan ti hramnak hna um bak lo i nan tonmi kha a fak tukmi zong a si i nan duh lo tukmi zong a si ko lai i mah cucu hma um cangmi kha acid van toih chih kha kai timh hrimhrim a si lo timi te kha van chim ta ka duhmi a si. Ahohmanh nih nupi pasal kan ṭhit kan vat ah i ṭhen ding ahohmanh nih kan ṭhi kan vat hna lo. Zungzal um ding tein kan ṭhi kan vatmi hna si. Sihmanhsehlaw a ruang tampi ruangah a hlei in sualnak nih a hon chuahpimi ruangah hi thil hi a cangmi si caah khan ahohmanh pumpak in i ti hramnak um lo timi te kha hi ka tu ni ka chim dingmi nih hin ahohmanh i ti hramnak um lo timi te kha van chim ta ka duh. Kan ram hi Pathian nih a dawt i hi ram hi kan ram tiah hi ram hi mu kan ram hi Pathian nih a dawt i a luan cia kum 500 lio ah khan mi zeihmanh nih hi hnu a ra laimi kum 500 ah hin America ram timi hi a um te lai i vawlei cungah a ṭhawng bik a si te lai i vawlei cungah ṭhithruainak lei ah zeilei vialte zongah a ṭha bikmi a si te lai ti hohmanh in rak ruat lai lo. 1500 lio ah khan 1619 Columbus nih a rak hmuh in hong kal le nihin ah cun a luancia kum 500 i a rak um bal lomi ram kha tuchun ahcun vawlei cungah a ṭhawng bikmi ram le mi nih upat bikmi ram a cang. Sina belte cu ram lila cu cutluk i rak ṭhawngmi cu nihin ahcun a lenglei ral cu phan a um lo natein a chunglei in a rawk cuahmah. Satan nih hin biaknak hrawh duh zongah, cozah hrawh duh zongah, cawnnak siang hrawh duh zongah siangnak va kal va hrawk lai lo. Cozah zung ah khan va kal va hrawk lai lo. Biaknak ral kan hrawk lai lo. Khoi kan dah thok ti cun chungkhar in thok lengmang. Nu le va nu le va kha pakhatnak ah fuh i nu le va a hrawh cang si si ahcun khoika paoh rawk dih cang. Domino effect ti an ti. Domino pawl khi a tung in tlar in tlar tlar hna i a thong leng tein tlar hna i a zapi tein va thluk hau cu a hmai cem pakhat te khan a thluk si si ahcun kha tein khan a thluk thluahmah lai dongh tiang thluk ko lai. Cu si. Satan nih ram pakhat hrawh duh ah hin khoika hmanh a fuh lo. Chungkhar a fuh hmasa cem. Nu le va karlak ah remlonak thlaici tu i ṭhennak in chungkhar buaibainak in kha khan fale hrawhnak in techin fapa hrawhnak in te khan a tuah tawnmi a si. Kan ram hi 1969 hlan ahcun i ṭhen timi a rak har tuk. I ṭhen timi rak har, a har tuk i fault divorce ti an ti tu zongah ka zawn ah kan prosecutor simi Harmon Lian nih Salai Harmon Lian a kan cawnpiak i tazacuainak kong ah mi pakhat tazacuai na duh si si ahcun nangmah len evidence na neih a hau. Nangmah kha plaintiff na si i defendant na si i um i mi pakhat tazacuai na duh si ahcun tehte na piah khawh a hau. Phaisa cuzah ka cawi ah ka cham duh lo ti bantuk maw ka motor hrawh ti bantuk kha va chim sawh lawng ngah lo i ṭha tein tehte na neih a hau. Cu hlan nulva ṭhen rak duh i court an kal ah hin tehte rak neih a hau, evidence neih a hau. Kan pa nih kan nu nih ka nunnak ah cu bantuk cu bantukin thil ṭihnung a tuah ruangah cu bantuk cu bantuk a ka ti ruangah timi tehte vai ken i cu ahcun khatlei kam zong kha nupi nih a pasal ṭhen si ahcun a pasal zong kha ṭha tein khatlei kam ah defendant bantukin a ra ve a si lonak kong kha chim i a sinak kong zong kha chim ṭha tein ngeih hnu lawng lawng ah rak ṭhen a si. Sihmanhsehlaw 1969 hnu ah kum kua ah kha lio i California i governor rak simi Ronald Reagan kan president zong hnu a simi pa nih no fault divorce timi i ṭhennak kong he pehtlai in zalong tein ṭhen khawhnak min rak thut. A voikhatnak cem rak thutmi si 1969. Cu hnu ahcun state dang nih an van i cawn cio i nihin tiang cun kanmah Indiana zong a um. Mah cu zeidah sullam si? Nu le va ṭhen a fawi tuk cang. Fawi tuk. Khat khan taza vai cu zong kha hau ti lo. Nu nih ṭhen si sin va kal lai i ṭhen ka duh tiah ti men ko lai i zei bantuk tehte zong va piah zong hau ti lo. Pa lei zong kha auh ta hau ti lo. Cu bantukin pa nih nupi ṭhen duh tikah khan a nu, nu an nu nih a cung i sualnak kha pakhat hmanh tehte zong vai ken hau lo. Cu bantukin an nu lei in van i chimnak caan zong kha ngeih hau loin zalong tein nu le va ṭhennak no fault divorce timi an hun tuah tikah 1969 an hun tuah tikah cu hlan ah cun 1969 cu bantuk law rak um hlan ah cun kan ram ah minung 100 ah 83 85 he ṭha tein rak ummi an si. Aa ṭhenmi an rak tlawm te. Sihmanhsehlaw cuti van ti si le cangka 1980 hrawnghrang lengmang ahcun US ram ah i ṭhennak fakpi rak chuak. Nu le va ṭhennak fakpi rak chuak. Cu i an fale pawl cu nihfa an hun neih tu ni kan hmuhmi hna pawl an si. Lam a buai i rianṭuan zong huam lo i tu i kan ram a buaitertu pawl hi cu chungkhar in rami an si. Atu hlathlainak pakhat an tuahmi pakhat ca ka relmi ah zeitindah ti si ahcun atu US ah hin ti voikhatnak nu le va ai ṭhi ummi minung 100 ah 50 cu an i ṭhen lengmang ti si. Cu ai ṭhenmi hna cu ai ṭhenmi hna cu nupi pasal dang an neih ṭhan tikah 100 ah 60 an i ṭhen ṭhan ti si. Cu ai ṭhen ṭhanmi hna a voi thumnak nupi pasal neih ṭhan tikah 100 ah 73 in a ṭhen ṭhan ti si. Voi linak um hei um sehlaw cu 100 ah 90 si hnga i a voi nganak lawng cu inn hmanh an phan manh men lo tinak si hnga cu. Le mah cu tluk cun kan ram si. Vawleicung ram zaleng i ummi ah hin USA nu le va ai ṭhen bikmi paruknak kan si. Pakhatnak hi Russia an si. USA paruknak kan tla. Second 13 atu ka chim cuahmah lio an second US ah hin second 13 ah nu le va pakhat i ṭhen lengmang si ti si. Phundang chim ahcun suimilam pakhat ah hin nu le va i ṭhenmi hi 277 an si ti si. Nikhat ah thongruk le khua 6646 an i ṭhen ti si. Zarkhat ah khua 46,523 an i ṭhen i kum khat ahcun ting hnih le thong sawmli ting 20 le ting li le thong 19 le 196 ting 20 le ting li thong 19 le 196 hi kum chiar te ai ṭhenmi an si ti si. Ting 20 le ting li second 13 ah minung pakhat nikhat ah minung 6646 cu ni ṭhennak ruang cu hei hlathlainak an tuah ṭhan tikah an hmuhmi pakhat cu pakhatnak bik a ruang bik an ṭhennak cu ti si lack of commitment sehchihnak an nei lo ti si. Phundang a chim ahcun nu le va i ṭhen timi hi zei poi lo tuk an ruah tikah kan um lai i ka duh ning in um lo ahcun ka ṭhen ko lai timi men kha kha lungput he khan ṭhitumnak an luh tikah sehchihnak a tlawm tuk ruangah hin nu le va ai ṭhenmi 100 chungah 73 nih hin lack of commitment sehchihnak tlawm ruangah ti si. 100 ah 56 nih an ti ve ṭhanmi cu bia kan el tuk ti si. Bia kan el tuk ti si. Nu hi bia el cun nan huam deuh. Pa bia el huammi hi cu kan poi chinchin ve. Le pa nih kan in ngaihthiam khawh hna lo bia kan el ahcun makha i ṭhennak chuak ngai ti si. Cun infidelity ti si i zumh awk tlak lo sinak. Zumh awk tlak lo sinak ruangah. Cun zeidah si ti cun 100 ah 44 nih lack of equality in the relationship. Nu le va kan pehtlaihnak ah kan i ruang lo tuk ti si. Pa nih nu kha hi uk tuk deuh maw? Nu nih pa kha hi uk tuk deuh maw? Cu ruang cun a cang ti si. 100 ah 41 nih an timi cu i timh lamhnak a tlawm tuk ti si. Timlam lo pin zan khat one night stand an ti ta mu. Zan khat vai hmuhnak men in vai uarnak men in thlakhat hrawng van i uarnak men ma in ṭhitumnak kan luh colh caah kan sining kan zia kan i thei manh lo. Chaw le va zeidang dang ah kan i timlam manh lo cu ruangah kan i ṭhen ti kha an ti. Ma cu ruang pawl ah cun an i ṭhen bik hna ti si. Le kan ram ah hin hlasak thiam minthang um mi Kelly Clarkson ti si mino pawl nan theih men lai. A hla lakah a pauh ngaingai mi cu Because of You timi si nangmah ruangah timi hla si. Cu hlan cu love song ngeih khin ka rak ngeih. Ka rak ngeih i nungak nih pa tlangval ruangah lungfahnak a ṭialmi ti bantuk men khin ka ngeih i a rak si lo. Ṭha tein a lyric ka zoh ṭhan tikah a ca ka zoh ṭhan tikah hi nu hi kum 5 kum 6 a si ah a nu le pa an rak i ṭhen i cu nu le pa i ṭhennak chungkhar i a ṭhan i a har tuk ning le a pa nih a nu a rak tuahtonak vialte a hmuh tikah a lungfah in a ṭial i hi ca hi a hla bia hi min 25 bak a ṭial dih ti si. Le hei chim duh si dah si cun ka nu nih a tonmi thil ruangah hin nihin ni tiang ahohmanh kan dawt I love you tiah ka ti ngam hna lo tiah ti. Sullam cu nungak tlangval i dawtnak khi mu. Ka ṭih thai ee ti. Le phundang in chim ahcun cu nu hla a chuahnak zong cu zeidang si loin a nu le pa nak ṭhen a fah tuk ruangah cu hla cu a phuah i zeitluk in dah nu le va kan i ṭhen tikah kan fale nih an rak tuar timi zong kha cu nu hla cun a lang. Le macu kong he tampi zoh chih in tuni Mark, Mark thawngṭha ngan pahra hi ka rak thimnak si. A hlei in lawyer nu pakhat nih a ṭialmi cu hi ṭhennak kong amah zong a pasal nih a ṭhenmi si a timi cu thongkhat zakua sawmruk kum kua hnu no fault divorce timi law a hun um hnu in nu le va ṭhen a tam tuk hi ti. Nu le va ṭhennak kong he A tawlrel biktu hna lawyer zong an karh tuk ti cu. Sihni zong an karh tuk ti. Solzhenitsyn nih a ṭialmi cu Russia ṭial thiam pa nih a ṭialmi cu vawleicung ah ṭihnung bikmi pahnih ram a um a ti. Ram pakhatnak cu phung le lam zeihmanh a um lonak ram a si ti Russia bantuk a ti. A hlan lio former USSR maw na ka ṭhen hlan. Pahnihnak a ṭihnungmi cu America bantuk a si ti. Zei ruangah ti si cun lawyer an tam tuk a ti. Phung le lam a tam tuk hoi ti. Vawleicung ah hin lawyer minung zakhat ah 70 cu America an um ti si cu. A hlei in nu le va fale i laknak ti bantuk i a tawlreltu lawyer an tam tuk ti si. Le chim duhmi cu mah cu tuk cun kan umnak ram hi nu le va ṭhennak tamnak. Cu chungah cun Pathian a hung kan chiah i anmah bantuk ma kan kal ve lai asiloah cu bantuk hna lakah cun tuan deuh ka chimmi cite bantuk le mei bantuk in dah kan alnak le kan ceunak kan langhter lai ti kha. Cucun hi nuva ṭhennak kong ah hin Jesuh Khrih Pathian a simi pa nih zeitindah cu kong ah kan cawnpiak timi zong kha chimh kan duh hna. Kanmah ruahnak men si hlah seh, kan phung kan lam men si hlah seh, Pathian nih cu ṭhitumnak kong le i ṭhennak kong le nupi pasal neih ṭhannak kong ah zeidah a kan cawnpiak ti kha tuni ah chim ka timhmi si. Hika zawn ah hme pakhat pahnihnak kha Jesuh cu cuka hmun cun a chuak i Mark pahra kha kha van kal cang lai. Judea ram ah a kal i Jordan tiva ah khan a tan. A ngan pakua hme 33 ah Capernaum ah um i a chuak i Jordan lei ah kal e. Hi catialtu pa nih a ṭial hnawhchannak a ruang te um. Cucun cuka hmun a phak tikah Farasi pawl nih an hung fuh i ti. Le kan catialtu pa nih ruangah dah Judea ram ah um i Jordan tiva kha a tan i Judea ram ah um tiah hon tinak ruang le a umnak hmunhma te le cuka hmun i um lio ah Farasi pawl nih an hun halmi issue kong hi pehtlaihnak a nei. Cu na pehtlaih hnu deuh kan chim lai i pakhatnak ah chim ka duhmi cu hmai si. I ṭhen, nu le va i ṭhen timi hi sualnak nih a chuahpimi theipar a si. Nu le va ṭhen timi hi sualnak nih a chuahpimi theipar a si. An biahalmi te kha van zoh u law, kan phung nih nupi mak hi a kan onh maw ti si. Is it lawful? Kan phung nih nupi maknak kong hi a kan onh maw ti kha an biahalnak si. Le tawn ka chim lak ti ka van chim ta hmanh la mu. Zeiruang dah Jesuh Khrih Judea ram a phak le cangka nih mah cu kong cun hal timi te kha van chim ta ka duh. Farasi pawl nih hin Jesuh Khrih a phunphun in foih an timh. Hika zong ah phun hnih in foih an timh. Phun khatnak cu hi ai palh sual ahcun a thi lai i phun hnihnak hi ai palh sual si ahcun mipi nih an uar ti lo ti khan pahnih in foih an duh. Cu pakhatnak foih an duhnak cu hei si. Thi seh ti an duh caah a si. Zeiruangah cuka hmunhma Judea hmunhma cu Herod Antipas nih a uknak hmunhma vawlei a si. Cu Herod Antipas cu mi zeidah a si ti si ahcun a naupa Philip nupi a chut i cu naupa Philip nupi a chuh ruangah Johan nih na nupi hi na naupa nupi na ṭhitmi hi kan phung nih a kalh dah kaw. It is not lawful for you to take your brother's wife. Na naupa nupi na lakmi hi kan phung nih a kalh ti kha a rak cawnpiak ruangah a nupi nih Johan cu Herod a tukforh i cuti ti ruangah thong an thlak i zeidah cang a hnuah a hngawng an tannak an thahnak hmunhma a si. Cun Jesuh Khrih nih a kalh a ti ve si si ahcun makha bia kha Herod Antipas sinah phakpi khawh a si. Jesuh Khrih nunnak zong kha a thi kho ve mi a si. A ngan Maka thawngṭha a ngan paruknak hleiruknak ah khan Jesuh Khrih ka zawn a phak ah a ti si ahcun Herod nih a theih tikah hi pa hi tipil petu Johan kha si ko a lu kha ka rak tanter hna sihmanhsehlaw a nung ṭhan ko hi ta tiah a ti. Jesuh Khrih kong kha chim duhmi a si. Herod hrimhrim nih khan Johan cu nan tlaih lai i nan khih lai i thong ah nan thlak lai tiah a rak ti hna. Herod nih hi thil a tuahnak cu Herodias kha a nau Philip nupi a si nain nupi ah a ṭhit caah a si. Tipil petu Johan nih khan na nau nupi nangmah ca i ṭhit cu a ṭha lo tiah a rak chim lengmang. Kan Lai biafang a ṭha lo tiah ti phung a kalh ti kha a sullam a si. Cucaah cun Herodias nih khan Johan cu a lung chung tein a uam ziar i thah a duh. Sihmanhsehlaw Herod nih a donh caah a that kho lo. Herod nih cun Johan kha a ṭih ngaingai, zeicahtiah miṭha le mithiang a si kha a hngalh i him tein a umter ko. A bia a theih fate lungsivang in um tawn ko nain a chimmi ngaih kha duh ko. Hmanung bik ah Herodias nih caan rem kha a hmuh. Ka van dang ah ka van kal lai. 23nak ah cu bia tiang in aa kam i na ka halmi paoh cu kan pek hrimhrim lai. Ka ram hau cheu tiang kan pek lai tiah chiatserh tein a chim. Cucaah ngakchia nu cu a chuak i nu kha zeidah ka hal lai tiah a va ti. A nu nih tipil petu Johan lu tiah a leh. Ngakchia nu cu siangpahrang sinah khan khulrang in a va kir i tipil petu Johan lu kha atu hrimhrim ah darkheng in ka pe law ka duh tiah a va ti. Cu tikah siangpahrang nih cun a bia let loin Johan cu a lu a tan. Johan a lu tan sinak cu siangpahrang pa nih a nupi si lomi a naupa nupi chuh ruangah a si. Cucu Jesuh Khrih nih phungbia cawnpiaknak nih nupi ṭhen an onh hna lo tiah a ti sual si ahcun Herod sin ah phan in a lu cik khawh mi a si. Pahnihnak ah Moses nih a rak cawnpiak hna phungbia he ai kalhmi a si hoi. Cucaah Jesuh Khrih Moses cawnpiaknak he a kalh sual si si ahcun Moses phungbia cawnpiaknak cu anmah Israel miphun nih an ṭihzah an upat cemmi si cu phungbia he kalhmi cawnpiaknak paoh cu an pheu tawn hna caah Jesuh Khrih kha mipi nih an zul ti lai lo i a bia an ngai ti lai lo ti kha an duhmi a si. Deuteronomy 24 pakhatnak ah tihin a cawnpiak hna. Moses nih pakhat palinak tiang kha sinain a sau tuk caah pakhatnak ti lawng ka rel lai. Mi nih a nupi a lak i a ṭhit tikah a chungah thil dawh lo zeimaw a hmuh caah a mit a tin lo i maknak ca a ṭialpiak i a kut chungah a chiah i a inn chungin a kalter i timi kha Mipa pakhat in nupi ṭhit tikah zeimaw dawhcah lo a hmuh si ahcun ṭhennak ca pe seh tiah a ti. Macu ka zawn te cu Jesuh Khrih chan lio ah hin anmah Farasi anmah Judah Jew ram ah sianginn cawnpiaknak pahnih ai kalh ngaingai mi rak um. Cucu Rabbi Shammai timi pa le Rabbi Hillel timi pa minung pahnih a minthang ngaingaimi pahnih an rak um i tuchan holh deuh chim a liberal deuh vakmi le a conservative deuhmi pahnih cawnpiaknak rak um i Farasi pawl nih hin a liberal deuhmi cawnpiaknak an rak duh. Mah cucu mah hi cawnpiaknak si. Rabbi Hillel nih hi Moses phungbia 24 pakhat he cun a lehpiak hna ti si ahcun kha nu sinah zeimaw dawh cah loin a hmuh ahcun timi biafang kha zeitindah an leh ti si ahcun hihi kaupin kaupin a lakpiak hna i rawl a chummi khangh sual zongah na, na, na mak khawh ti khi si. Na duh lo deuh ningin bia an al sual zongah na mak khawh ti khi si. Ka kan kau nawn pi rak leh piak hna tikah mah kha Farasi pawl nih rak uar tuk. Nupi maknak khan rak i ol tuk. An nupi le sualnak pakhat an tlaih sual si cun mak khawh lengmang a si. Makhan nih an rak kalpi mi si. Sihmanhsehlaw pakhat deuh conservative deuh nih an rak kalpi mi Rabbi Shimon nih cawnpiak hna cu si lo ti. Hi Moses nih a cawn a chim duhmi thil dawh lo zeimaw hmuh ahcun timi cu zeidah a si ti si ahcun kha nu kha kha pa nih a ṭhit hlan ah padang he an rak sual cangmi a theih si si ahcun asiloah nupi a ṭhit hnu ah padang he an sual si si ahcun a mak khawh. Phundang chim ahcun a pasal cungah zumh awk tlak lo a si ahcun a mak khawh timi lawnglawng khan a rak lakpiak. Cu tikah mah cu Jesuh Khrih kha an hal. A fiang tuk. Hi cawnpiaknak um, khatlei kam ah hi cawnpiaknak um, nang teh zeitin na ruah ti kha an halmi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a lehmi hna cu Jesuh Khrih nih a lehmi hna cu mei si. Jesuh Khrih biahal bialeh ning hi mifim bialeh ning a si fiannak cu zeitik hmanh an hal ning in bia let hna lo. Question a tuah ṭhan peng hna. Ca mifim pawl bia an hal hna tikah an halmi paohpaoh kha leh colh loin question tu an tuah ṭhan lengmang. Cu tikah Moses nih zei nawlbia dah an pek hna ti khan a leh bia a hal hna. Moses nih a pek hna Deuteronomy 24 pakhat khan van chim piak tikah Jesuh nih tin a ti hna. Jesuh nih ti hna cu Moses nih oh sorry me panganak kha Jesuh nih cun a thawh hna i Moses nih hi nawlbia an ṭialpiak hna cu nannih kha cawnpiak nan har hringhran caah a si tiah a ti. A biahram ah cun nan lung a hah tuk caah le nan lung a khon tuk caah phundang chim cun nan sual tuk caah Moses nih makha exception clause timi hi te hi um ahhin cun ṭhen khawh a si ko tiah nawl pek si loin an onh hna bia tu ka si. Comment a si lo ti. permission tu an pek hna e ti. Phundang chim ahcun pa pakhat nih a nupi, nu pakhat nih a pasal a mak khawhnak ding lam cu hi pakhat te lawnglawng um cu a cungah zumh awk tlak lo an um ahcun mak khawh a si. A mak hrimhrim lai tinak si lo, a ngaihthiam khawh. Kan lau a mui khum khawh ṭhan sihmanhsehlaw mak a duh ko ahcun mah cu lam pakhat te lawng cu an onh hna. A ruang cu ruang dah si nan lung a khon tuk caah a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a lehmi cu sihmanhsehlaw mah cucu Pathian tinhmi si lo ti kha a pahnihnak a chim ka duh. I ṭhen hi nu le va i ṭhen hi Pathian tinhmi lam in pial a si ti kha pahnihnak a chim ka duh. Pakhatnak cu sual ruangah a chuakmi theipar a si. Pahnihnak cu Pathian tinhpiakmi si loin Pathian tinhpiakmi lam in pial a si ti kha pahnihnak a chim ka duh. Mah cucu Jesuh Khrih nih tin a leh hna. Sihmanhsehlaw a hramthawk thil ser lio caan ah khan cun Cathiang nih Pathian nih nu le pa in a ser hna i cu ruangah cun pa nih a nu le a pa kha a kaltak hna lai i a nupi he an i komh lai i an pahnih cun pakhat ah an cang lai, a ti bang khan a si. Cucaah Pathian nih cucaah pahnih an si ti lo, pakhat lawng an si cang. Pathian nih a fonhmi hna cu minung nih ṭhen awk a si lo, tiah a ti. Jesuh Khrih a leh ning hna cu hi ruang nan mak khawh, hi ruangah nan mak kho lo ti kha si lem loin Pathian nih a tinh taktakmi cu nu le va i ṭhen ding si ṭung lo. Nu le va ai ṭhium cangmi cu zungzal caan pe maw ser si cu. Zungzal caan ṭhen si thih tiangin Pathian nih i um dingah a rak kan tinhpiak mi si ti kha Pathian nih a tinhmi ṭhitumnak kong kha a hon cawnpiak ṭhan hna. An nih halmi cu ṭhennak kong a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a cawnpiak hna cu ṭhennak kong si lo. Pathian nih ṭhitumnak kong ah hi te pei maw a rak kan cawnpiakmi le hihi pei maw Pathian nih duhmi si cu zungzal ca in nu le pa ser hna i hmunkhat te ah pa nih chungkhar chuahtak lai i chungkhar thar a dirh lai i makha min khan chungkhar zong kha um cang lai. Cuti cun thih tiang kar hlang ding an si ti kha Jesuh Khrih nih Pathian cawnpiaknak kha Pa Pathian tinhmi kha a hon chimh ṭhan hna. Zeiruangah zeiruang dah nu le va kan i ṭhen awk a si lo? Pakhatnak ah nu le va kan i komh tikah hin Pathian muisam keng kan si. Pathian nih kan muisam keng in minung kan ser lai tiah tiah khan Adam lawng ser lo. Adam timi hi amah Hebrew biafang Adam timi hi minung tinak si cu pa tinak si lo. Minung tinak si. Adam pa lawng nih hin Pathian muisam kan keng lo. Nu le pa, nu le pa kan pahnih tein kan tin lawng lawng Pathian muisam kan ken si. Cheu kan i pa pe ma Pathian muisam keng ser kan si ko cu nu tham na cu nan si tung lo ti an ti sual. Si lo. Nu he pa he kan pahnih tein kan pahnih tein Pathian muisam keng sermi kan si. Mah cucu ka zawn ah Jesuh Khrih nih a cawnpiak mi su. Pathian nih hramthawk ah nu he pa he amah muisam keng in a rak ser hna. Cu Pathian muisam keng in sermi nu le va a simi cu zei ruang dah kan ṭhen ti lai? Hme pakuanak ah Pathian nih a fonhmi hna cu minung nih ṭhen awk si lo. Phundang chim ahcun Pathian nih hin i ṭhen timi hrim hi a onh lo pinah a huat na huatmi si. Pathian nih ṭhen hi a kan kham bakmi si. Nu le va a kan ṭhentu ding cu pakhat lawnglawng Pathian nih a kan onpiakmi mu cu a si thihnak si. Rom pasarih pakhat Rom ngan pasarih hme pakhat pathum ah Paul nih phungbia kong cawnpiaknak ah tin tahchunhnak lak i ka u le ka nau hna nannih nih phung kha nan dihlak in nan hngalh ko caah chim ka duhmi nan hngalh khawh ko lai. Phung nih hin minung cu a nun chung lawngah a uk. Tahchunhnak ah va a ngeimi nu cu a va a nun chung lawngah phung nih cun a uk. A va a thih ahcun a va sin i a ṭemchihtu phung khan a luat. Cucaah a va a nun lioah padang he an um ahcun va cung paduh si. Sihmanhsehlaw a va a thih ahcun amah cu a luat i padang he an i ṭhit ahcun va cung paduh si ti lo. Pahnih le ko si nu zong pa zong thihnak lawnglawng nih onhmi si. Mah cucu Pathian tinhmi si. Zeitik hmanh ah nu le va ṭhitumnak kan rak luh tikah i ṭhen ding timi hi Pathian tinhmi zong ah ai tel lo i kan i ṭhen si cun Pathian tinhmi in kan pial tinak si. Zeiruang dah Pathian nih mah cu tluk cun i ṭhen cu a kham, i ṭhen cu a duh lo ti si si ahcun pakhatnak ka chim bantuk khan Nu le va kan um tikah Pathian muisam kan kennak a lang. Pahnihnak ah ṭhitumnak timi hi covenant a si. Biakamnak a si. A thiangmi biakamnak a si. Duhpo i let khawhmi si lo. Duhpo i let khawhmi si lo. Cu lawng si lo, ṭhitumnak nih a tham a langhter taktakmi cu Khrih le Khrihfabu a si. Khrih le Khrihfabu a si. Khrih le Khrihfabu cu ṭhen awk a ṭha lo. Cu bantuk nu le va zong ṭhen awk a ṭha lo. Cu ruangah Jesuh Khrih a ti hna cu Moses nih makha nawlbia an peknak tham hna cu nan sual ruangah pei ma si ko cu sualnak um ruangah pei ma si ko cu tiah a ti. Chim duhmi cu nu le va i ṭhennak cu thihnak lawnglawng nih a ṭhen awk a si. Sihmanhsehlaw Baibal ca kan zoh ṭhan tikah nu le va ṭhennak kongah i ṭhen khawhnak lam pahnih a um rua tiah Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu pahnih lawnglawng a si. Cucu a nupi nih a pasal cungah zumh awk tlak lo in um tikah padang a duh tak tikah silosile a pasal nih a nupi cungah padang a duh tak tikah cucu pakhat. A pahnihnak ah na, na nupi na pasal kha zum lotu a si i kha nu zum lotu zum lotu nu zum lotu pa nih kaltak an duh ṭhen duh ahcun makha zong kha Pathian nih a onhmi a si. Matthai 19 pakuanak ah cucaah hi kan chimh hna ahohmanh nih Jesuh Khrih nih a chim i Mark thawngṭha ngan pahra i Matthai 19 he kan khatmi si sihmanhsehlaw hi zawn te he dangmi si hme pakuanak te he. Cucaah hi kan chimh hna ahohmanh nih a nupi kha zumh awk tlak loin a um ti ṭung lo ahcun ahohmanh nih a nupi kha zumh awk tlak in a um ti ṭung lo ahcun ama ke nu dang a ṭhit ahcun nu le pa sualnak a tuah a si tiah a ti. Cucaah Jesuh Khrih nih a onhmi cu exception clause pakhat chiahmi cu a nupi kha mipa dang cungah a sual ko timi tehte a ngeih lawnglawng ah maknak nawl a ngei ti si. Pahnihnak ah Korin cakuat pangan pakhat a hme a ngan pasarih hleinga hleiruknak ah Korin cakuat pakhatnak a ngan pasarih hleinga hleiruknak ah sihmanhsehlaw zumtu a si lomi nih khan ṭhen a duh ahcun i ṭhen ko hna seh. Cu bantukin thil cu bantuk thil ahcun Khrihfa mi kha nupi a si ah pasal a si ah hnek awk a si lo. Pathian nih daihnak in um khawhnak um awkah nannih cu an auh hna. Khrihfa nu ka va cu ka khamh kho hrimhrim lai lo tiah zeitindah na ti khawh lai? Khrihfa pa ka nupi cu ka khamh kho hrimhrim lai lo tiah zeitindah na ti khawh lai? Phundang in chim ahcun kha bantuk i zumlotu le zumtu an i ṭhit um tik i zumlotu nupi pasal nih zumtu nupi pasal kha kaltak a duh ahcun kaltak ko seh. Hnek awk a si lo tiah ti. Pathian nih daihnak in um awkah an duhpiak hna. Le cu pahnih lawnglawng cu Baibal caah hin nu le va ṭhennak a kan onhmi si. Cu lo paohpaoh cu nu le va kan i ṭhen i nupi dang pasal dang kan neih si si ahcun Pathian bia ning tein kan nupi kan pasal cungah sual kan tuah si. Luke 16 pariat hleiriatnak ah fiang chinchin Jesuh Khrih nih timi cu ahohmanh a nupi ama i nudang a ṭhimi cu a nupi cungin sualnak a tuah a si. Cun makmi nu a ṭhimi cu sualnak a tuah a si. Cu bantuk nupi a ṭhimi zong sualnak kan tuah a si ti kha Baibal ca nih a kan cawnpiak a si. Pathumnak le donghnak, sorry, pathumnak si, donghnak si rih lo. Pakhatnak cu i ṭhen cu sualnak a theipar si. Pahnihnak cu i ṭhen timi cu Pathian nih a tinhmi in pial a si. Pathumnak cu sualnak pakhat kan tuah tikah sualnak dang a hrin chih. Tuan deuh i ka chimmi te kha si. Nupi pakhatnak a ṭhen, pasal pakhatnak a mami nu pa kan um si si ahcun nupi pahnihnak pasal pahnihnak kan ngeihmi cu a lulu in ṭhen ṭhan a chuak ko lai. Zeiruangah nupi pakhat sin i pasal pakhat sin i kan rak hmuh lomi kan duh lonak te kha pahnihnak a ra ṭhan thotho ko lai. Ka chim cang pathumnak lebang cu tam chinchin. Cucaah nupi pakhat hmanh ṭha tein kan zohkhenh khawh lo si si ahcun le pasal pakhat ṭha tein kan umpi khawh lo si si ahcun a pahnihnak zong kha zeipi si hlei lo. Zeipi si hlei lo. Zeiruangah tuak u law inn dangdang i ṭhang vemi, mah ai ti vemi, sualnak i khat vemi minung pahnih hmun khat um ti cu har tuk cu a fawi bak lo. Ai daw ngaimi lo mi nulepa zong khi nuleva zong khi an chung taktak lu ahcun a tampi ve ko cu, tampi ve. Pastor zong kan si ko cu. Kum 40 kum 50 ummi kan nu le kan pa nih an theih chinchin lai cu. Kum 20 30 cang nan theih chinchin lai cu. Hi ruang tiah kan nupi ka pasal hi ma ning law ti u law a voi za nan ṭhen cang hnga cu. Keimah zong kum thum te lawng nupi ka neih nak si. Kan nu nih ka duh lo ning um ruangah ma ning ti ning lo voi hlei nga cu ka mak khawh ve cang lai si. Kan pa nih ka duh lo ning um ruang ti seh law voi 30 cu ka mak khawh ve cang lai si. A kal ta khawh ve cang lai si. Cucaah voikhat kan i ṭhen si a voi hinak ṭhen cu a fawi tuk cang. Voikhat sualnak kan tuah cang si ahcun a voi hinak sualnak tuah cu a ol tuk cang. Cun Luk 16 pariat hlei ti ka chimmi kha kan nupi le kan pasal le tuan deuh ka chimmi thil pahnih ruang lawnglawng ah mak khawh a si. Cu lo paohpaoh leng i kan i ṭhen kan i mak i nupi pasal dang kan si ahcun nu le va sualnak, nu le pa sualnak, kan nupi kan pasal cung in sualnak kan tuah a si ti kha Luk 16 18 nih a kan cawnpiak a si. Donghnak bik ah mai chim ka duh. Nihin ah hin mi tampi nih kan theih lai i America ram a hlei in COVID hnu ah hin nu le va ṭhennak karh tuk ti si. A hlei in America ram hi chaw le va ruangah caan na pek khawh lo ruangah cun kan nih Laimi le bang cu tuan kan chim bantuk khan kan nupi le kan pasal le chungkhar kong ruangah ti bantukin i ṭhennak, i sik i ṭhiatnak nu le va ai rem lomi kan tam tuk. Tungsale kan ti lengmi kha mu ihkhun cung pakhat ah it kho ti lomi kan tam tuk. Sina belte in ruahchannak um cu mai si. Nu le va kan sinak, kan i ṭhitumnak hi Pathian nih a damter khawh ko ti ka chim ka duh. Nangmah nih ti kho ti lo men lai, ka celh bak ti lo ti na ti men lai. Kan pa he ka celh ti lo, kan nu he ka celh ti lo na ti men lai, kan ti men lai. Sihmanhsehlaw ruahchannak um ko. Zeiruangah Pathian nih a damter khawh ko ti ka chim ka duh. Pathian nih a damter khawh ko. Zeiruang dah a damter lai? Pakhatnak ah ṭhitumnak ah amah Pathian idea si cu. Ho idea hmanh si lo. Amah nih a thawkmi si. Amah nih a ṭha tiah a kan pekmi si. Genesis 2:18 Adam kha amah lawng um cu a ṭha lo tiah ti caah nu a serpiak i a sinah a ratpi. Phundang chim ahcun Pathian nih ṭhitumnak kha tuah hmasa cemmi si. Amah idea si, amah chuahpimi si caah hin hi ṭhitumnak hi a sertu pa Pathian sinah chanh a si si ahcun a damter khawh ko ti kha pakhatnak chim ka duh. A pahnihnak ah i ṭhen hi Pathian nih a huat tuk. Malakhi 2:16 ah Malakhi 2:16 ah mi nih a nupi kha a mak ah siseh, a kalter ah siseh, a cung ṭhat lonak a tuah a si tiah Israel Pathian ralkap bawipa nih a ti. Tekhan Lai ca nih a kan lehpiak. Cucun version tampi zong nih a leh. Sihmanhsehlaw NASB timi nih New American Bible New American Bible timi NASB mu translation pakhat nih tin na lehmi cu tin dah si. For I hate divorce. Pathian nih i ṭhen hi ka huat tiah a ti ti. I hate divorce. Pathian nih a huat. Cucaah amah nih a ser. Cucun i ṭhen zong a huat fawn caah hin i ṭhen lo dingin kan ṭhitumnak a cat ban te sang komi zong kha Bawipa sin kan chanh ahcun Bawipa nih a kan damter khawh ko. Bawipa nih a kan sersiam piak khawh ko. A biapimi cu cu na ṭhitumnak na nupi na pasal a cat ban si cangmi kha Bawipa sin an chan lai maw? Bawipa sin na ap lai maw? Asiloah nangmah nih dah na ruahnak le a ṭha bik na ti ningin na kalpi lai? Phungthluk bia pathum panga cun Bawipa na Pathian kha na thinlung na ruahnak na thazaang dihlak na bochan na nangmah fimnak ret hna tiah a ti. Ruth tuanbia kong kan chimh hna ka chim cang kha Elimelek kha Moab ram i a kalpi hna cu amah nih a ṭha tiah a ruahmi nih a kalpi caah amah zong a thi, a fale pahnih zong an thi i te le fa zong thlau ta lo in ti khan an thi. Amah fimnak ai ruah amah fimnak ningin kar a hlanpi caah a si. Cucaah na nupi na pasal kongah Pathian sin chan ta loin court hna maw na kalpi, na hawi na hawipa hna maw na roih, na nu na pa hna maw na roih, siloah Pathian sin na kalpi. Pathian sin chan maw ti kha biapi tuk lai. Pahnihnak ah nan i ngaithiam maw ti kha biapi tuk. A ngaingai ti ahcun i ngaihthiam timi hi hawikom nak hmanh in nu le va karah um deuh awk si. Midang pi hmanh kan va ngaihthiam hna cu te zia kan nupi le kan pasal kan ngaihthiam hna lai lo. Midang hmanh pe ma ngaihthiam ding ah fial cu midang chim hlah na thiam hna tiah kan ti. Le pum khat i ser nupi le kan pasal le cu an i dawh lo zongah an fim lo zongah an hruh zongah kan thin a kan hanh lengmang zongah zei ruang dah kan ngaihthiam hna lai lo. Mah cuka zawn cun pei Pathian nih ngaihthiam cu cawng seh tiah kan duh cu. A nupi pasal ngaithiam kho paoh kha midang zong ngaithiam kho ko lai cu. Khoi kan thok awk si kan nupi le kan pasal cung kan thok awk si. Kan ral kan va ngaihthiam hna hlan ah kan nupi le kan pasal le kan ngaihthiam hna hau. Pa le hna kan nupi le hi kan pum kan i zawt tluk kan dawt awk si ti kha a kan cawnpiak hi. Nu le va i dawtnak kong a dang cu ni thum ni zan a tam deuh ka chim te lai i zaangfah te nak ngai ṭhan te u. Voi tampi cu kan rak i uar lio bantuk i kan thinlung a tur bantuk in a tur pang ti kan ruah sual tawn cu a si lo, a si naih lo. A thla a kum ro ahcun kan nungak kan tanval lio i kan thintur mi vialte kha dai dih cu. Ca voi tampi kan nau le mino zong nih an cawh pengmi cu love le emotion he ai pehtlai rua ti nan ruah cu. Si lo. Dawtnak timi hi thinlung tiang lawng a ram si ahcun kan thinlung a daihnak sau tuk cang si te. Ka zawn ka nu ka pa nu le pa hna cu kum saupi um cangmi si. Zeitindah an thinlung cu an nungak tan lio bantuk cun tur cawl khawh ti hnga. Cucaah kan nu hi ka zoh lengmang tikah ka thinlung hmanh a tur cawl ter kho ti lo. Kan pa hi ka zoh lengmang tikah zeihmanh ka thinlung a tur cawlnak um ti lo tiah nan ti kan ti sual i maknak khua kan khan ahcun mah cucu dawtnak a si lo. Dawtnak timi cu i thim a haumi si. Thinlung ram so thluak he a pehtlai pengmi si. Nikhat a chuak lai ni tu chun ah hin na hon tho lai i kan nu nih zei bantuk bia chim zongah zei ti um zongah ka dawt lai ti kha nai thim bak a hau. Ning chun ka tho lai i kan pa nih zei ti ka ti zongah kan pa nih zei bantuk bia chim sual zongah ka dawt bak a hau ti kha nai thim bak a hau. Dawtnak hi thim si cu i thim si thinlung in rak rami si lo. Na thinlung lawng na hngah ahcun zeitik hmanh ah dawtnak kha sau a nguh hrimhrim lai lo. I thim a haumi si. Dawtnak cu thluak le thinlung ai bawmmi si. Thinlung lawng a si lo. Tuchan ah kan poi cemmi cu dawtnak le thinlung lawng kan pehtlaihter cu. A si lo, a si lo. Cu lawng si lo. Pathian nih hin na nupi na pasal kha bantuk a si kha ṭhitumnak ah a kan luhpi tikah hin nuamhnak nakin thianhlimnak tu ah luhpi a kan duh deuh caah a si. Nu le va kan um lai kan nuam thluahmah lai ti cu fairy tale a si. A si lo, a si a si lo. Kan nupi le voi tampi cu van in cumh kan duh caan hna tampi ko cu. Kan pasal le voi tampi van tlik tak kan duh caan tampi ko cu. Sihmanhsehlaw kha bantuk chungah khan Pathian in nun cawnter a kan duh cu. Jesuh Khrih muisam kan lawh chin lengmang nak hnga ding caah dawt awk a tlak bak lomi na nupi na dawt khawh le ngaihthiam a hau lengmang mi na nupi na ngaihthiam khawh le kianh a hau lengmang mi na pasal na kianh khawh kha Bawipa nih thianhlimnak le karhlanpi an duh caah maka nu maka pa an peknak kha si. Na ṭhitumnak hi nuamhnak lawng a dong lai ti na ruah si na palh cikcek ka palh cikcek tinak si. Silo ṭhitumnak in Pathian nih nun cawnter a kan duh. Thianhlimter a kan duh. Khrih muisam lo chin lengmang seh ti a kan duh. Mah zawn i ruah lo chin lengmang nak kha na pasal sin na cawn a hau. Na nupi sin na cawn a hau. Mah cucu Pathian nih a kan duhpiakmi si. Not happiness, but holiness. Pathian nih na nupi na pasal sin khan nuamhnak va hmu seh tiah an ti lo. Nun va cawng seh. Thianghlim chin lengmang seh. Hong ka lo chin lengmang seh ti kha a kan duhpiakmi kan si. Practical in kan tuah khawhmi tete a donghnak bik ah hei chim ka duh. Efesa ngan pali 26 nih a kan cawnpiakmi cu zeitik hmanh ah na thinhannak kha ni va tlakter hlah tiah kan ti. Kan nupa in kan i kammi cu hei si. Zeitik hmanh ah i rem ta lo in zan kan it lai lo ti ka si ko. I rem ta lo in zan kan it lai lo. Kan nu ka lem khawh hlan lo cu kai hngilh kho lo. Keimah ka thinhan buin kan hnuai hngilh kho lo. Makha si awk voi tampi cu zei ruang ah dah nu le va karlak ah gap a ngan chin lengmang. Kan thinhan kan i thei ko na bun dawkaw kan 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 ih lengmang cu aw kan thawh lengmang cu. Cucaah Bible ca nih a kan cawnpiakmi hi na thinhunnak kha ni va tlak ter hlah tiah timi hi sullam a ngei cu. Nu le va ca ko ah sullam a ngei cu. Kan nupi a thinhang, ka pasal a thinhang ti kan theih ko bu i thu hluahmah kan i hngilh khawh ahcun something wrong si. Pathian sinah kan chanh colh a hau. Pahnihnak ah zeitik hmanh ah ṭhen timi biafang hmang hlah u. Kan nu he zong kan i timi cu mai thau si. Zeitluk in na cung ka thinhan zongah ka cung in zeitluk in thinhan zongah i ṭhen timi fang kan kaa hrimhrim in chuak hlah seh tiah ka ti. Kan ṭhen la tiah voikhat kaa na chim cang si ahcun a voi hnihnak chim ol tuk. A voi thumnak chim ol tuk. Kan i ṭhen lai timi nan chim ahcun voi linak chim ol tuk. Nan kai nan chim ngam cang ahcun nan tuah ngam tuk lai. Mak kha si. Mi thah zong hi na kaa na chim hmasat hnu ahcun duhsah tein ra cu. Ka thah lai. Kan ṭhen lai. Na kaa in chim lengmang hlah. Na kaa hrimhrim in ṭhennak kong chuahter hlah. Thil dang tu chim ko. Nai dawh lo he ti zong chim ko pei lo. Na mui he na thin tawi he ti zong chim ko. Asina belte kan i ṭhen lai timi fang cu zeitik hmanh na kaan chuahter hlah. Pathumnak, zeitik hmanh ah na thinhan lio ah biakhiahnak va tuah hlah. Mifim nan cawnpiakmi cu nai lawmh tuk lio ah bia va kamh hna hlah ti si. Na thinhan tuk lio ah biakhiahnak va tuah hlah ti si. Voi tampi kan thinhan lung in biakhiahnak kan tuahmi cu zakhat ah 99 cu palh peng ko cu. Kan i lawmh tuk lio i biakamnak kan pek hna zakhat ah 99 a tuah har tuk cu. Van kan tongh lio ahcun sui ngun chawva motor zong kan kamh khawh dih hna cu te si lo maw? Cucaah na thinhan tuk lio ah biachim vai sum ko. Biakhiahnak ka tuah duh hlah. Palinak palinak ah kan hnu zong voi ka chim cang ka chim than lai. Nu le va kan dam ti lo ti kan theih le cangka in pastor te rak kan fuh ve ti ka duh ngai. Zei ruangah thla kan campi hna cu Bible ca kan relpi hna cu ka chim cu si hi ṭhitumnak hi Pathian nih a sermi si i a damh kho tu cu Pathian lawnglawng si midang an si lo. Lawyer va fuh colh hlah u. Kan nu le kan pa le sin zong va zaam rih hlah u. Hawi le kom zong va rawih hna hlah u. Pastor sin rak ra ve u. Ningzah ding si lo. Pastor nih ho sin kan va chim la lo. Zei ruang dah nu le va voi tampi kan i then lai lawng ah pastor kan theih hna. Pathian bia kan pemh lo caah si cu. Midang sin va kal ding si lo. Pastor sin rak rau, kan senior sin rau. Pa bawipa sin rau. Kei le sia nan no deuh nang ti zongah hi pahnih sin rau. Chim hna u. Thla in campi hna seh. Bible caan relpi hna seh. Cu si lo i kanmah nih kan thiam ning in le kan thinhan ning kan kalpi si ahcun a cang ko lai. Cang ko lai. Kan i ngaihthiam hau. Pathian sinah kan kun hau. Kan ṭhitnak Bawipa sin kan chanh hau. Vawlei cungah ral vialte lakah a fak bikmi pahnih Pathian le misual ai ral cemmi pahnih hmanh kha Khrih a thihnak nih a kan rem a si si ahcun nu le va nangmah keimah i rem khawhnak ding zong kha Jesuh Khrih nih tuah khawh tukmi si a si cu. Ai rem kho lo cemmi pahnih Pathian a thianghlim tukmi le sual lawng tein a khatmi kha pahnih hmanh kha Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak nih a kan rem a si si ahcun kan ṭhitumnak a cat ban kan timi zong hi Bawipa nih a kan rem khawh rih si te. Pathian lam ah a kan remter pinah nu le va zong a kan remter khotu Pathian a si. Minung hawi he a kan remter khotu Jesuh Khrih a si. So Pathian sin chan ko si. Mi tampi kan lung a dong cang mi sihmanhsehlaw Bawipa sin chan ta ko. Na pasal kha Bawipa sin chan ko. Pathian sin chan ko. Pastor te sin ra bawmhnak hal hna. Nangmah lawng nih kalpi hlah. Nangmah lawng nih kalpi hlah. Bawipa nih kan ṭhitumnak a damter ko lai. Ti ruangah ṭhi ṭhen cu a huat tukmi si. I ṭhen ding cu Bawipa nih tinhmi pakhat hmanh tel lomi si. Cucaah Bawipa sin ah chan ko. Bawipa nih a damter hrimhrim lai ti kha tuni kan hrawm khawhmi Cathiang si law kan zapi ca Bawipa nih thluachuahnak pek piak ko seh. Thla ka cam ta lai. A kan dawtu kan biakmi kan Pathian tuni kan chimmi thawngṭha hi Bawipa nangmah na bia a si. Bawipa tu chun hi na bia a ngaimi lakah hin Bawipa a ruang tampi ruangah nu le va ṭhen cangmi zong kan um lai i a ruang tampi ruang Bawipa ṭhen ai timi zong kan um lai i Bawipa nangmah nih zaangfah ko hna nangmah nih kan zaangfah ko ai ṭhen cia hna nunnak cung Bawipa nangmah nih damnak pe ko hna Bawipa an pasal le an nupi le he ai fonh kho ṭhan si Bawipa i fonh khawhnak lam zong Bawipa nangmah serpiak ko hna Ka pa mi tampi cu a cat ban kan si tu hi Kan lung a dong, kan pasal cungah kan lung a dong, kan nupi cungah kan lung a dong. Sihmanhsehlaw Bawipa ṭhitumnak cu nangmah sermi si, i ṭhen cu na huatmi zong si, na tinhmi zong si lo caah hin a ka bawm kho tu Bawipa nangmah na um. Kan zaangfah ko, kan lung kan ṭhumhter ko, ngaihthiam khawhnak thazaang Bawipa nangmah nih kan pe ko. Bawipa, tutiang ah nangmah dawtnak thawngin nu le va i daw rem tein kar hlang cung Bawipa kan i lawm i nangmah nih Bawipa an dawtnak fehter chinchin ko hna. Midang ca bawmchantu ṭha Bawipa nangmah nih ser ko hna. Kan i lawm tuk khamhtu Bawipa Jesuh min pakhat lawng sin thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Pulpit cung kai huaha lomi cu a step hi kan van tlai kho lo le kut hnawh ṭukṭak nak kan van philh tawn le Bawipa dawtnak thawngin dai tein kan pumh kan dih kho kan i lawm. Tuzing caan a hmangtu vialte nan cung zong kan i lawm. Hmaizarh caan zong hi bantukin Bawipa tlang thiang ah kan dihlak tein Bawipa kan thangṭhat khawhnak lai nan umnak hmun cio ah Bawipa nih in huppheng hna sehlaw damnak in pe ko hna seh ti ti ka vun chim ka duh. Atu cu a donghnak ah hla number 4 kan dirbuin kan sa hna lai i kan senior pastor thluachuah peknak in kan caan kan dihter hna lai. Chungkhar dawtnak um tikah zeizong te aa dawh. Chungkhar dawtnak um tikah lunglawmhnak a tam. Daihnak tampi a um i kakip nih a nihnak a um. Dai tein caan nih a Dawtnak umnak ah dawtnak sung dawtnak thiang dai tein caan nih a dih dawtnak umnak ah. Chungkhar dawtnak um tikah thlam chung hmanh a nuam. Huatnak le nahchuahnak nih zei an tuah kho lo. Kan nunnak nuamter awkah kan lammi kip vawlei cu dawtnak umnak hmun ahcun pangpar an cang dih. Dawtnak sung, dawtnak thiang, dai tein caan nih a dih. Dawtnak umnak ah chungkhar dawtnak um tikah zeizong te aa rem. Dawtnak umnak hmun ahcun zeizong te a thawng. Innpa he remnak a si, rualchan he dawtnak a si. Khualtlung nih an i lawm in thangṭhatnak a tam. Dawtnak sung, dawtnak thiang, dai tein caan nih a dih. Dawtnak umnak ah Bawi Jesuh Khrih nangmah nih kan sinah um tuah. Kan innchungkhar lakah hin nang bawi a si ko. Nang kan sinah um ahcun zeihmanh kan ṭih ti lai lo. Nangmah nih kan inn cu. Thluachuahnak pe ko. Dawtnak sung, dawtnak thiang, dai tein caan nih a ding, dawtnak umnak ah. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeihnak le Thiang Thlarau hawikomhnak le dirkamhnak cu a tlang thiang a ra i a thangṭhatnak ai hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, Online lamhlat in a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen.